Yang mana ya? Udah sih. Suruh nyanyi, nyanyi. Gede banget. Cek, cek, belum nyala ya? Cek. Cek, cek, cek. Cek, cek. Cek, satu, dua. Cek, satu, dua. Cek, cek. Satu, dua, cek. Matiin atau mute? Itu tadi apa ya? Cek, cek, cek. Ini bocor apa ya? Bocor apa ini ya? Kan dua sanak ta. Lah, mereka dia masuk-masukin lagi. Hah? Iya, aku nggak tahu bocor apa. Lagu komputer masih nyala, ada yang nyala nggak? Apa ini ya? Wah, kurang tahu deh. Masih. Bentar, bentar, gua cek WhatsApp gua. Iya, aduh. Masih, gua takutnya kamera sih ini bocor. Takutnya bocor kamera. Cek, cek, cek. Cek. Shalom. Selamat pagi, selamat wari Minggu man banta kerina. Bage pe man bandu Moria kami, selamat hari ulang tahun si pe-65-ken. Jadi, sope sibenaken ibadahta, mari seketika gelah HP-nta si-silent lebe. La terganggu kari ibadahta. Mari dage sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-enda nomor 235, ayat 1, ipandu song leader ras organista. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas berna kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momonta pe perengkan momonta i bas Minggu 16 Oktober 2022. Kerna si khotbah bas minggu sendah, engkap Pendeta Togu Munte, Ketua Klasis Jakarta Kalimantan, bage pe liturgos kari Diaken Triko Matris Sinuraya. Kerna si mbabai khotbah i bas 23 Oktober 2022, enda kari ibabai Pendetanta Kesmori, bage pe liturgos ibabai Diaken Mulyadi Tarigan. Kerna persembahen-persembahen, i bas sektor Narogong, lit piga-piga keluarganta, engkap keluarga NN la tersinget gelarna, bage pe keluarga Bapa Sintia Sinuraya, Permata, bas sektor Rawalumbu, keluarga sinaturangta Bapa Monica Kaban, pertua Bapa Ayu Bangun, sektor Bojong Menteng Sada, keluarga Nande Salom Tarigan, keluarga Bapa Hagai Sitepu, bage pe sektor Bojong Menteng Dua, keluarga pertua Bapa Ian Surbakti, keluarga ZTR 101, keluarga ZTR 102, ras anakta Permata Angel Beru Pelawi. Kerna jumlah ras peruntukenna enggo sesuai ras momo. Sikataken bujur man Tuhan, arah sinaturangta si enggo mereken persembahen man Tuhan. Sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu keluarga enda. Kerna perpulungen jabu-jabu, sektor Narogong, tuan rumah si reh, keluarga Bapa Sintia Sinuraya, sektor Rawalumbu, tuan rumah si reh, keluarga Bapa Ajal Sitepu, Bojong Menteng Sada, keluarga Bapa Melin Singarimbun, Bomen Dua, keluarga Beri Sitepu, janah i bas Bomen Sada pagi Pendeta ikut hadir. Kerna PA Moria, Sektor Narogong, Rumah Sinaturangta Nande Alvin Bangun, Arawa Lumbu, Rumah Sinaturangta Nande Anta Ginting, Bojong Menteng Sada, Nande Nia Limbeng, bage pe Bomen Dua, Nyonya Beris Tepu. Mamre, Sektor Narogong, enda lenga laporan minsur kari, Sektor Warlumbu, tuan rumah si reh, Diaken Bapa Finis Nuraya, Bojong Menteng Sada, tuan rumah si reh, Bapa Laurensia Kaban, Bomen Dua, tuan rumah si reh, keluarga Beris Tepu. Kategorial KKR, sermon guru KKR ilakoken wari Senin pagi, 17 Oktober, ibabai Pendeta Krismori Beru Ginting ras pertuanta Pertua Ruslan Surbakti i gereja jam 20 cara Zoom meeting. Jadi online, labo offline ya, via Zoom. Bage pe PA remaja dilakukan i Minggu 23 Oktober 22, tuan rumah si reh Veron Sembiring, Narogong. Enda pagi babai Diaken Nande Arsa Ginting, dilakukan pukul 11 WIB. Bage pe kategorial Permata, enggo ilakoken musyawarah anggota Permata si 31, tanggal 9 Oktober 2022, dengan hasil terpilihnya BPH pengurus Permata si 31 periode 2022 seh 2024, M. Kap, sebagai ketua, Bobi Valentino Ketaren, sebagai sekretaris, Spina Laurencia Beru Ginting, sebagai bendahara, Hanestra Kristianta Tarigan. Enda me si enggo terpilih. Kerna kategorial Moria. Sehubungan dengan HUT Moria ke-65, Moria si 31 membuat acara Minggu Kuliner si ilakoken i bas tanggal 16 Oktober wari enda, kenca dung kebaktin Minggu. Janah kerina hasil penjualan makanan bage pe minuman enda guna pembangunan gedung KKR si 31. Moria berharap kerina jemaat si 31 ikut muat bagin i bas acara kuliner Moria enda. Pilihan menu terlampir. E maka, ras-ras kita ikut muat bagin. Labo Moria saja, kita kerina jemaat bage pe Mamre, Permata, ikut ambil bagian. Kategorial Mamre, rencana KPI Mamre ilakoken i bas tanggal 5 ras 6 November 2022 i Villa Garuda Kartika, Istana Bunga, Lembang, Jawa Barat. Maka iarapken kerina gelah kita Mamre ikut muat bagin i bas kegiatan enda. Kerna PWG, momo si peduaken, pasu-pasu tumbuk man kekelengenta si tergelar Delila Beru Ginting, AMD, ras impalna Stefanus Aditya Erlangga Tarigan, si nilakoken pemas-masunna wari Sabtu, tanggal 22 Oktober 2022, ibenaken jam 8 ingan pulung bas gerejanta enda. Kerna persikapen ilakoken i bas wari Jumat, 21 Oktober, jam 16 tah pe jam 4 karaben, enda ibabai Pertua Fitri Bangun ras Diaken Meri Kristiana Beru Kacaribu. Bidang diakonia, kerna ceda ate, enggo idilo Dibata singaturangta Pendeta Septianus Timanta Tarigan, Sarjana Teologia, enda GBKP Runggun, Jalan Rela Deli Tua, i bas wari Sabtu, 8 Oktober 2022, i Rumah Sakit Elizabeth Medan, janah enggo ikuburken i bas wari Senin, tanggal 10 Oktober 2022. Sitotoken maka keluarga tetap megegeh i bas ngalaken perbeben enda. Bage pe berita diakonia ngapuli, sue percakapen majelis runggun ras kekelengenta keluarga Bapa Anta Ginting, maka iban acara ngapuli secara runggun i bas wari Kamis tanggal 20 Oktober 2022, ibenaken pukul 20 seh 22, ingan i bas gerejanta enda. Kerna seh tugas, enda kari sinin bas mamonta. Berita runggun, enggo ilakoken kolekte ekstra serentak. Bage pe, persingeti kami kerna list secara sektor. Enda mungkin lenga sange tersosialisasi, e maka empat sektor kita siban ka list guna penampat man kekelengenta pendeta enda. Sada sektor enggo ilakoken, telu sektor nari lenga, mungkin lenga tersosialisasi. E maka ngarap kami i bas minggu enda enggo banci silakoken. Bage pe sosialisasi sasaran pelayanan GBKP tahun 2023 ilakoken i bas wari Minggu, 30 Oktober 2022, kenca dung kebaktin Minggu, tapi Minggu si reh. Peserta i bas sosialisasi enda engkap kerina serayan Tuhan termasuk pendeta, bage pe pengurus kategorial, Saitun, Moria, Mamre, Permata ras KKR, bage pe pengurus PJJ si empat sektor. Bage pe kerna pindah anggota lenga tertulis bas mamonta, bas pindah anggota enda bas Runggun Sukarame Kabupaten Karo, engkap tergelar Nikodemus Sembiring ras Pepita Mayasari Beru Ginting, pindah ku anggota perpulungenta 11. E maka man bandu kari si baru pindah, gelah ku lebe kam kari petandakenndu dirindu. Bage pe sipeduaken pindah anggota bas Runggun Pasar Baru Munte nari, Klasis Munte, engkap keluarga Adi Putra Ginting, enda pe kari kenca dung ibadah, banci kari petandakenndu dirindu. Jadi lit dua anggota keluarga si mbaru reh ku runggunta. Runggun gereja ngataken selamat ulang tahun ketubuhen man kekelengenta Bapa Cesa Tarigan, Ginaya Beru Ginting, enda KKR denga, Nande Ginaya Ginting, Bobi Ketaren, Alandro Bangun, ras Nanita Beru Ginting, Loina Beru Ginting, enda Permata. Sitotoken gelah anakta kekelengenta enda i bas wari ulang tahunna tetap damai sejahtera si reh ku tengah-tengah jabuna. Bage persingeti kami kerna janji imanta, ntah bosan kam megisa, enda persingeti kami ntah lupa, gelah kita pe ikut muat bagin i bas janji imanta. Karena perdalanan pembangunan gedung KKR-ta memang secara materi langa bo bias. Tapi tek kami i bas kiniersadanta kerina ngawani perpulungen, kai pe si lit bas perpulungenta, i bas gelar Tuhan Yesus, kiniersadanta banci tersuhi kerina kai sura-suranta. Ena pengarapenta kami selaku bas runggun nari. Bagena momonta, penekan momonta i bas wari sendah, bas minggu enda. Kata penaruh, mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Dibata nepa dilaki ras diberu, duana ia idilo guna demi dingen pekena-kena doni enda. Diberu e me si jadi nande i bas jabu, si igelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me ingan tertande man isi jabu, bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahin persadan, pelayanen, bage pe ras kesaksin arah kengasupen si enggo ilakoken i bas Dibata nari. Asa bancina perpulungen banci tedis. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende nomor 235, siendeken ayat 3, ipandu song leader ras organista. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus, si enggo nehken kekelengenNa alu nebusi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia nggeluh sikeleng-kelengen, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ibahan Adam gelar ndeharana Hawa, erkiteken ia me nande kerina jelma manusia. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 368 ayat 1 pe 3. Song leader, ipersilaken. Sebab Ia si merekenca. pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Dibata enggo milih manusia nehken sura-surana nandangi doni enda. E me si erbahanca kita meherga. Erkiteken si e, sisehken puji-pujinta perpulungen. Moria. Sabap Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa man banta, badia me gelarNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatiNa gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukur. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 424 ayat 1 seh peduaken. Song leader, ipersilaken. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Turang ras senina, Dibatanta e bagi nande ingan anak-anakna, ipekena-kenana, dingen iteguna kita i bas ndalani geluh enda. Keleng atena la ersibar, gia anak-anakna la ngantusi ia, ia me ingan tertande, ingan ndatken keleng ate dingen pergegeh. Biak e enggo isuanken Dibata i bas nandenta, i bas jabu. Kuga nge si idah pengergan ras keleng ateta nandangi Dibata si reh bagi nande i bas geluhta, paksa teneng. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi nande si enggo ijujurken Dibata i bas geluhta paksa teneng. Marilah siakuken dosa ras kelepakenta i lebe-lebe Dibata Mamre ras Permata. Megati kami ngukuri diri kami saja, kami lupa notoken ras ngergai nande. Tengah-tengah jabu. O Tuhan, alemi min kami. Moria. Paksa teneng. Siakuken salah lepakta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 76 ayat 1 ras peteluken, Ku Lebe Dibatangku, song leader. Perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku neken katana. Man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Aku me Dibatandu si milih ras si ndilo kam guna jadi nande dingen si mereken nande man bandu guna iergaindu. I bas geluhndu kupebegehi kam, kualemi salah ras repakndu, ernalemlah man bangku. Sidahi dingen sipuji Tuhan si enggo ngalemi dosanta, arah Kitab Ende-enden nomor 402 ayat 1 peteluken. Song leader. Gundari persembahan pujin-pujin arah Pertua Bapa Sian Limbeng. Persilakan. Shalom. Shalom. Ibabaken kami sendah sada lagu khusus ban kami man kam kerina Moria kami, se-GBKP khususna man kam Moria si telu sada. Moria nande ingan tertande. Ya. Nande, kam si pebelin aku, ertanggung jawab megenggeng bas kiniseran. Rumah si ku rumah, pegawai perbinaga, kerina kam perkeleng nandengku. Moria gelarndu bas gereja, agu ukurndu erkiniteken. Tambah tindih ndahin e itamburi si rembang, menahang kelidahen, agelah min i bas pusuhndu. Moria ningku nande, kam jadi usihenno. La erleja-leja ngajarken anakndu. Malerken kekelengen terus ku perpulungen, oh, pasu-pasu Tuhan Dibata. Oh, jujuri Tuhan bas geluhndu, Moria nande ingan tertande. Nande, kuinget uga serana kegeluhenndu ngepkep kami kerina anak-anakndu nande, kam Moria tengah gereja kami. Selamat ulang tahun man kam kerina Moria kami. Moria gelarndu bas gereja, ertanggung jawab erkiniteken. Tambah tindih ndahin e tamburi si rembang, megenggeng kelidahen, agelah min i bas pusuhndu. Moria ningku nande, keleng ku pulungen, oh, la erleja-leja ngajarken anakndu. Malerken kekelengen terus ku perpulungen, oh, pasu-pasu Tuhan Dibata. Oh, jujuri Tuhan bas geluhndu, Moria nande ingan tertande. Moria ningku nande, kam jadi usihenno. La erleja-leja ngajarken aku. Malerken kekelengen terus ku perpulungen. Bujur. Bujur, man pertuanta. Ngoge kata Dibata bagin si pemena iogeken alu tunggal. Ibuat arah Perbahanen Rasul-Rasul 12 ayat 12 seh 16. Kenca tuhu-tuhu kal ia sadar, lawes ia ku rumah Maria, nande Johanes Markus. I bas rumah e nterem kalak pulung ertoto. Asum erlebuh Petrus i pintu gerbang nari, reh sekalak juak-juak diberu gelarna si Rode. Ipepayona ise si erlebuh e. Itandai Rode maka sora e sora Petrus. Perbahan riahna ukurna, kiam ia mulihken ku rumah. Lanai ingetna pe nalangi pintu gerbang e. Ikatakenna man kalak pulung maka Petrus tedis i lebe-lebe pintu gerbang. Tapi ngaloi kalak e man bana nina, "Adon kam." Tapi igeheh-gehehi Rode ngatakenca maka tuhu Petrus i darat. Nina kalak e, "Malekatna nge." Tapi perbahan la erngadi-ngadi Petrus nuktuki e, e maka dungna italangi kalak ndai. Kenca idahna Petrus, mamang kal atena. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi kami reh ngataken bujur ku adep-adepenNdu si badia. Sebab iberekenNdu kami waktu ras kesempaten si meherga, guna banci kami pulung i bas rumahNdu si badia enda, guna mpermuliaken gelarNdu si badia, bage pe guna ngaloken sada bagin kebenaren Kata Dibata. Kesah Si Badialah erkuasa i bas ingan enda. Erkuasalah i bas pusuh ras perukuren kami sekala-sekala. Segelah kebaktin enda jadi kebaktin si ngena ate Tuhan. Bage pe kataNdu banci pegegehi kiniteken ras pengarapen kami, terlebih-lebih mpelimbarui kegeluhen kami. Pasu-pasu, urapi kemahenNdu si la serta enda, si ipakeNdu jadi alatNdu guna nehken kebenaren Kata Dibata. Gelah kata-kata si isehkenna isentudu ras ngena ate Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Nande bapa turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Mari sibuka bagin Pustaka Si Badia, si jadi palas khotbah i bas kebaktinta minggu enda tersurat i bas Kitab Padan Si Ndekah. E me Kitab Kejadin bindu 24. Ibenaken ayat 54 seh ayat 61. Kejadin 24 ayat 54 seh ayat 61. Iogeken kami me enda man banta kerina, bagenda nina isi Pustaka Si Badia. Diberu man Isak. Kenca bage, maka man ras minem suruh-suruhen Abraham ras teman-temanna si ngikut ras ia. Janah i je ia erberngi. Kenca ia enggo keke erpagi-pagi, nina suruh-suruhen e, "Ateku mulih min ku tuanku." Tapi nina nande Ribka ras turangna, "Seminggu ntah 10 wari narilah gia min diberu enda ras kami i jenda. Jenari kari lawes gia ia labo dalih." Tapi nina suruh-suruhen e, E ola kal ambati aku. Enggo ibere Tuhan maka sangap perdalanenku. E maka berelah aku mulih ku tuanku." Nina kalak ndai ngaloi, "Adi bage kin, sidilolah Ribka e, ntah kuga nina." E maka idilona Ribka. Isungkunna nina, "Nggit kam berkat ras kalak enda?" "Nggit," nina ngaloi. Erkiteken si e ipelepas kalak enda me Ribka ras si rembahisa nai berkat ras suruh-suruhen Abraham ras teman-teman suruh-suruhen e. Ipasu-pasu kalak enda Ribka nina, "Jadilah kam Ribka, nande erjuta-juta kalak. Italuken kesusurenndu gelah pagi kuta-kuta musuh-musuhna." Kenca bage ersikap-sikap me Ribka ras piga-piga kalak suruh-suruhenna si deban, jenari iersakna unta, berkat ia ras suruh-suruhen Abraham. I jenda me sehna pengogen Kata Dibata si jadi palas renungenta, palas khotbah i bas kebaktinta minggu enda. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat ulang tahun man bandu kam Moria, Moria se-GBKP. Secara khusus, selamat ulang tahun man bandu kam Moria, Moria, tengah-tengah gereja GBKP Runggun Setelusada enda. Sekenca aku ndai ku gereja enda sengget kel aku. Enggo nterem Moria reh dengan baju merah, wajah yang berseri. Kuskas arah belakang ah. E kap hebatna Moria enda. Enggo ka pe setel habis, kuskas-kuskas ka arah belakang ah. Nah, lam biasana adi enggo setel habis mah harus kam enda. Oke, luar biasa Moria enda. Ia si erulang tahun ia ka si kuskas. Adi Mamre si berulang tahun, Moria kang kuskas, e kakak e? Pokokna Moria is the best. E gia lit kuidah bas momo ndai, satu paket 20.000 nina. Ula kari sempat baba Moria ka mulih. Oh, ula kari sempat sisa, oke maksudku. E gia ula keriken kel Moria, aku pe merhat nge ula keriken. Perpulungen si kelengi Tuhan. I bas minggu Moria enda, iangkat sada tema luar biasa, jadi nande si nterem. Jadi nande si nterem. Arah tema enda pengarapen gereja, gelah Moria e tuhu-tuhu ngasup ndalanken tugas ras tanggung jawabna. Gelah Moria e tuhu-tuhu banci jadi usihen sebagai kategorial i tengah-tengah gereja. Si pertama, ngasup jadi nande i tengah-tengah jabu, ndalanken tugas ras tanggung jawabna. Sa tugas Moria enda mberat. Tugas Moria enda luar biasa beratna. Kuakap adi suruh kita roker, ya, suruh kita tukar. Peran Moria si dahiken perbapan, bage pe sebalikna, lo ita ngasup Mamre. Ya. La ita ngasup. Ya. Mulai A sampai Z. Bas jabu e Moria enda nge enda si metehsa. Me bage Moria. La ita ngasup. Ya. E makana sidukung gelah Moria ngasup ndalanken tugas ras tanggung jawabna jadi nande tengah jabu alu mehuli. La ia jungut-jungut. Ya. La ceda ukurna. Ya. Semangat ia i bas dahiken dahin e. Meriah ukurna ndalanken tugas ras tanggung jawabna si mberat e. Ya. Elo si pertama. Si peduaken, Moria jadi usihen tengah-tengah gereja. Kategorial Moria di tengah-tengah gerejanta memiliki peranan yang sangat luar biasa. Mewarnai semua bidang pelayanan di tengah-tengah gerejanta. E makana sidukung tetap Kategorial Moria enda. Bage katangku ndai. Mamre pe ulang tahun ia kang sibuk, KKR pe berulang tahun ia kang sibuk, Permata pe berulang tahun ia ka sibuk, ia pe berulang tahun ia ka sibuk. Gelah ngasup ia ndalanken tugas ras tanggung jawabna sebagai Moria kategorial di tengah-tengah gerejanta. Ope tergerauhen, mari lebe sinen Kata Dibata si jadi palas renungenta. Tersurat i bas kitab Kejadin, bindu 24, 54 seh 61. Tuturin kerna perjabun Isak. Kurang lebih umur Isak 40 tahun. Jadi, Isak umurna 40 tahun, lenga ia erjabu, lenga ia empo. E maka posisi Abraham, ia enggo 140 tahun kurang sitik. Sama 100 tubuh Isak me gede. E makana enggo igejapken Abraham bahwa ia sudah sangat lemah. E maka la banci lang harus persiapken masa depan Isak. E maka sada sura-sura Abraham si luar biasa. Ndehara Isak enda pagi harus keluarga, harus anak kutana merenda. Ola kalak Kanaan inganna tading genduari enda. Ya. Bagem sura-sura Abraham. Anak kutangku me pagi jadi ndehara si Isak. E maka idilona Eliezer, e me kepala suruh-suruhenna. Iberekenna tugas man Eliezer mulih ku kuta guna ndarami jodoh man Isak. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kanaan ku kuta kemulihen Abraham e cukup ndauh. Dan kami buku tafsiran itu sekitar 1.200 kilometer. 1.200 kilometer e Jakarta Pekanbaru. Jakarta Pekanbaru. 1.250 kilometer, Jakarta Pekanbaru. Dengan transportasi onta, kecepatan onta itu maksimal 20 kilometer per jam. Coba bayangkan. Piga wari me akapndu seh Eliezer enda ku Kasdim, ku kuta Abraham. Ndoh e. Ya, ndoh kal e. Ya. Aku pernah sanga tugas kuta, erjabu akapndu permatanta. Adi kuta-kuta di pandita ikut nge enda kari, nungkun kata pe ikut pandita mon. Nungkun kata. Sa kita enggo sangkep je, bas kuta. Ngembah belo selambar pe ikut kang pandita. Maka hari H pemasu-masun, pagina kerjana ka je, bage me ia kira-kira. Jadi empat kali kurang lebih pandita di kuta-kuta ikut kegiatan peradaten jemaat jadi reh empo. E maka rembang jodoh anak permatanta enda ndoh. Ndoh ingan lo pada kutaken tah kutanta ka kari maksudku. Ndoh. Cedalanna pe erbatu-batu naik turun, bage me kira-kira. Maka gerdang dua nca banci kendaraan seh ku das. Maka sepanjang jalan jungut-jungut lalap sikut. Uga kin lahana kena. Bagi bue-buena diberu, kai kam makan anakku. Bage me lalap. Labo bandohna, ceda dalan naik turun bage. Ya, tapi bage gia adi enggo kangen ate anakta, bage pe labo dalih. Maka meriang nge mulih janari gelah. Bagem 1200 kilometer. Dalani pake unta, kurang lebih hampir sada bulan perdalan, sebab harus ka ngadi-ngadi, harus ka istirahat jelmana, untana, bage me kira-kira. Seh me ku kuta Abraham. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Adi sioge saja Pustaka Si Badia enda, oh, ninta, tapi bas praktekna ini adalah hal yang sulit sekali. Hal yang berat sekali. Ya. Uga kari adi gagal. Adi berhasil me puji Tuhan, adi gagal gua ka. Adi rolih, malem ate. Lanai inget si latih, tapi adi gagal gua ka. Tapi perpulungen si ikelengi Tuhan, Abraham petetap ukur Eliezer. Maka ini bukan sekedar misi manusia, tapi ini adalah misi Tuhan. Misi Tuhan. Maka bicara seh kari sura-sura, puji Tuhan. Bicara la gia seh sura-sura, tetap puji Tuhan. Bage nina Abraham man Eliezer. Perpulungen Tuhan, payo bagi kai si ikataken Abraham. Seh kenca i daraten kuta lit je sumur, ingan kalak muat lau, bage pe mere minum asu-asuhen. Ertoto Eliezer. Tuhan, enggo ka seh aku ku daraten kuta bekas. Nina tuanku, lit tanda-tanda pagi. Maka jodoh Isak, e me sekalak diberu si mperkuanken kami, si mereken minem man kami, bage pe unta-unta kami. Bage nina Eliezer bas totona. Tapi sope amin nina Eliezer, enggo reh Ribka. Ndeh dahina Eliezer. Tawarkenna inemen man Eliezer. Minem kam, enggo kapndu latih. Ntah kubuat ka tole guna inemen asu-asuhenndu. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage kin adi enggo missio Dei, bage kin adi misi Tuhan. Ya. Enggo leben aturken Tuhan. Enggo leben sehken Tuhan, langa amin pe pertoton Eliezer, enggo reh Ribka. Kai si terjadi je? Reh tetapna ukur Eliezer. Puji Tuhan. Tanda-tanda si kataken Abraham payo. E maka mis berekenna tanda perhiasan man Ribka. E maka sungkunna tole, "Ise kin kam?" nina. "Aku anak Betuel." "Oh, kalimbubu ndai kam," nina Eliezer. Anak Betuel turang Laban. Enggo cot. Mantap. Maka mulih ia ku rumahna, jumpa ras keluarga, singkat cerita, ituriken Eliezer sura-surana. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan, bage kin adi enggo pengaturken Tuhan, ratur kerina. Isuruh tuanku aku ngelegi ndehara man anakna Isak. Tuanku berkat kutana nari, ku taneh si ijanjiken Tuhan. Enggo ibereken Tuhan man bana kinibayaken. Enggo ipasu-pasu Tuhan ia i taneh perjanjin, janah enggo ibereken tuanku warisen man Isak. Tapi Isak lenga empo. E maka isuruhna aku ngelegi sekalak diberu anak kutana i jenda guna jadi ndehara. E maka enggo jumpa aku ras ikatakenna ndai. Uga nge enda man bandu kam keluarga. Adi bage meriah kel ukur kami nina keluarga Betuel, keluarga Ribka, meriah kel ukur kami. Bage gia sungkun Ribka nina. Banci ka keluarga meriah ukurna, tapi anakna lahang mo bagi dage. Lit ka bage, enggo riahen ukur orang tua e. Merhaten orang tua e pe enggo. Anakna lahang. Bage demokrasina i bas paksa si. Bage sungkun. Labo ndekah-ndekah. Ue, nina Ribka. Sa ia pe enggo ngidah maka enda adalah perjalanan yang sudah dirancang oleh Tuhan. Labo sungkunna uga kin si dilaki, ganteng kin dia, biring kin dia, bestang kin dia, ntah kuah. La. Ia hanya melihat bahwa ini semua adalah rancangan Tuhan. Aku mau ikut rancangan Tuhan. Dari kesaksian-kesaksian Eliezer, aku mau ikut rancangan Tuhan. E maka, ue. E maka istirahat bernginna, medak pagi-pagi. Kai kin si lakoken Eliezer? Mis dahina keluarga Ribka, enggo isehken Tuhan sura-sura tuanku, sura-sura kami enggo seh. E maka mislah kami mulih, nina. Mulih ku kuta, erdalan 1200 kilometer ka mulihken. Nengget kap pereh Eliezer enda ras teman-teman. Sada berngi ngenca mis mindo mulih. Engkai maka bage? Sebab bage kin perentah Abraham, adi enggo seh sura-surandu, mulih kam mis. Ma banci kang ndai, ya, ntah sebulan ah je istirahat, bage dohna perdalanen lah. Labo ia tading bas zona nyaman. Ya. Misi belum selesai sebelum Ribka dibawa kembali ke Kanaan. E maka mis katakenna man keluarga Ribka. E maka reh keluarga, sungkun gia Ribka, adi sura-sura kami, seminggu ntah 10 wari lah gia tading Ribka enda ras kami. Perpulungen Tuhan, tetap ikataken Eliezer, lang. Tugas belum selesai. Harus kubaba mulih. E maka sungkun ka Ribka nina. Reh Ribka pe meriah ukurna. E maka lancar kerina. Ini kan bagus sekali ya. Ceritanya ini bagus sekali. Labo mutar ku jah, labo mutar ku je, labo abu-abu bage kira-kira. Lang deba jelma merhat ia, tapi ndekah-ndekah ia je timai lebe rukur lebena. Rukur lebena. Adi enggo siakap e jalan Tuhan, coba ya. Ngapai dilama-lamakan? Bagem turi-turinna, adi sioge ayat selanjutna, sehkenca i Kanaan, Isak, idahna rombongen Eliezer mis dahina. E maka nungkun Ribka man Eliezer, "Ise kin anak peranah?" nina. "Em tuan kami," nina. E maka bagem jumpa Ribka ras Isak. Mis cocok kapna duana. Mis si ngenani ya. Jadi nggak selamanya dijodohkan itu tidak indah, Permata. Mis kin TikTok nina kin bas bahasa gundari. TikTok nina, mis nyambung. Gitu ya. Egi apai kin kita ijodohken enda sepuluh ini? Mis TikTok. Sa bage kin orang tua nggak mungkin merancangkan yang nggak baik kepada anak. Ya. Lo mungkin kami orang tua menjerumuskan anak-anak. Tak mungkin lah. Ya. Iya, melala nge kunen pandita nina, uai bas telenovela, bas TV melala. Tapi aku yakin lah. Ya. Bagem cucurina ogenta i bas Minggu Moria enda. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kai kin ateta si jadi perenungen man banta i bas paksa enda? Si pertama lebe Abraham sebagai orang tua i bas paksa si enda kam. Ndeharana Sara enggo idilo Dibata. Enggo idilo Dibata kemerahna. Tapi tetap denga ia nginget tugas ras tanggung jawabna sebagai orang tua. Uga gelah anak-anakna sejahtera dan berbahagia. E maka iperjuangkenna. Aminna pe enda sesuatu yang tidak mudah, tapi dia berjuang bagaimana ini agar bisa tercapai. Sedih ia, sebab ndeharana Sara enggo idilo Dibata. Ceda kel atena, tapi ingetna denga tugas ras tanggung jawabna. E maka ia bas ia ndalanken tugas ras tanggung jawabna enda labo ia make perukuren manusia. Tapi dia tetap memakai cara rukur erpalasken hikmat Tuhan. Ya, enggo me. Uga-uga gelah lit teman anakku e bage saja ban, la bage. Tetap ia nginget perpadanenna ras Tuhan. Berat gia dahin, berat gia tanggung jawab, tapi tetap daramina hikmat. E makana banci terjadi bagi ogenta ndai. Bagem kita i tengah-tengah kegeluhen enda perpulungen Tuhan. Kai pe perbeben, pergumulen si adapi kita. Apapun itu. Tapi jangan sampai kita melupakan bahwa campur tangan Tuhan itu, itu yang paling utama. Adi Dibata enggo campur tangan i bas pendahinta, i bas rencana-rencana kegeluhenta, yakin dan percayalah, sope amin pe ninta enggo inyataken Tuhan. Tapi persoalannya, apakah kita melibatkan Tuhan dalam setiap perencanaan-perencanaan kegeluhenta? Langa bo seh, enggo amin. Langa bo amin, enggo amin nina Tuhan. Karena amin itu artinya kan, ya, benar. Maka libatkan Tuhan. Jangan sempat tidak dilibatkan Tuhan, apapun itu. Ya. Apakah i bas perjabun anak, i bas usaha, ya, i bas persoalan-persoalan ras pergumulan-pergumulan geluh, ya, tetap libatkan Tuhan di sana. Tuhan yang bekerja. Itu yang pertama. Si peduaken perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Aku ngatakenca maka keluarga Abraham bage pe keluarga Betuel, Laban, keluarga Ribka enda jadi usihen man banta. Memang enggo ndekah ia la jumpa. Apalagi Abraham enggo bertahun-tahun nadingken kuta, pasti sudah memiliki perbedaan-perbedaan dengan anak kutana, ya. Tapi adi arih-arih, ya, lancar kerinana, sikap kerina arih-arih. Jadi ini yang penting. Uga arih-arih te banci ertorosan ia dalan alu mehuli. Aku pernah kang kuidah la surung erjabu, ban la nyambung sanga ngemah beluh selambar. Anak e enggo si ngenan. Orang tua pe enggo si ngenan, bage kira-kira. Tapi anak beru si ngerungguisa, la cocoken. Kebahaya ka e. Ngeri ka e, mungkin dage. Enggo si ngenan anak e, orang tua pe, la dalih ni, anak beru. Tah kai si la pas, bage kira-kira. Jadi ini perlu, bas arih-arih e harus tetap kita berhikmat. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan, si peteluken Enda me si jadi penekanan i bas khotbahta sekali enda. Toto orang tua man Ribka. Gelah Ribka enda banci jadi nande meribu-ribu, erjuta-juta kalak. Supaya Ribka bisa menjadi nande man kerina jelma. Bagi kai si kataken kami ndai bahwa tugas nande labo mudah, tugas nande berat. Maka kunen buku uga kin konsep kalak Karo tentang nande. Perpulungen Tuhan, adi dilaki, perbapan, dalam pandangan masyarakat Karo itu adalah simbol pemimpin. Simbol pemimpin, kepala kai. Maka perbapan ini kepala, pemimpin, raja. Nande kai? Nande adalah simbol kesejahteraan dan kemakmuran. Nah, gitu. Coba bayangkan. Bapa sebagai simbol pemimpin, kepala, nande sebagai simbol kesejahteraan, kemakmuran. Oh, balo samteku. Dekahen pernanden juma sangken perbapan. Sapung si bapa paksa perang ngenca perlu mo gitu. Sanga perang e perbapan kin lebe ge. Tapi ku juma, ya, pernanden. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage fungsi pernanden e. Kesejahteraan, kemakmuran itu tergantung pernanden. E makana banci siperdiateken ungkapan-ungkapan kalak Karo tentang nande. Ndai enggo endeken pertuanta, nande ingan tertande. Bayangkan, nande ingan tertande. Berarti adi la lit nande, ingan tertande enggo kap bahaya, la lit ingan tertande. Kupikir-pikirken payo kin e, ku ja kin arah maksud ingan tertande maksudku. Ku ja nge arahna ingan tertande. Adi ingan tertande biasana tembok, megedege, tiang. Berarti adi la lit nande, tembok e pe la kap nari lit, tiang e pe la kap. Coba bahaya, bayangkan. Bagaimana itu ketika tembok dan tiang tidak ada lagi di tengah keluarga? Oh, balo samteku. Adi Moria enda statistikna tiap tahun nambah. Pernanden si enggo mbalu nambah. Tapi perbapan si enggo mbalu urak lalap. Oh, te. Bage ya. Mau bage. Saat diberu mbalu, pernanden mbalu tahan ia. Aman jabu e, aman, tentram, terkendali. Ngono bage, ya kan? Aman, terkendali. Tapi adi pernanden leben berkat da kam. Tahan-tahanken Mamre pe kurang kang jorena kuidah. Tahan-tahanken Mamre pe kurang kang jorena. Tahanken, aku orang setia. Ya. Labo teratur kal, labo teratur, la sikap kal. Seperti anak ayam kehilangan induk, kocar-kacir nge. Bage maksud, oh, bage engko pe ingan tertande. Ya. E maka uga gelah ula kacau empo ka. E maka kurang beligan Mamre si mbalu ndai. Bage nge maksudku. E maka ula kin morahi Mamrena. Adi la kin lit Moriana, la kin sikap, harus kin lit nande tengah-tengah jabu. Iya, aku ngasup ngaku jadi bapa, jadi nande pendeta, puji Tuhan. Nina Mamre. Ya. E maka aku bege ngusur rara norenda. Uga kin norani. Uga nge kita kira-kira pagi. Ise nge ndai leben akapndu pangan e ini. Lang aku pudin kam leben ningku kah? Lang leben kam aku pudin ningku kah? Ngapai pe kap untung-untung ini. Tapi itulah yang terjadi. Ya, dari A sampai Z ratur kin kerina bana, sikap kin kerina bana. Sa ia ingan tetande. Lanai bo kujah kujenda. E maka si peduaken usur nina kalak Karo i bas perjabun. Kerna ndehara, o anakku, bagi manuk si indung-indunglah kam, nina ka. Bagi manuk si indung-indung. Uga kin manuk si indung-indung? Pertama lebe, keleng kin atena anak e. Adi bas kuta enda kam, biasa nge enda manuk anakna bebek. Biasa nge bage? Biasa. Biasa nge manuk anakna bebek. Sa kerem kenang, narus siapai pe kerem kenang. Biasa nge bage. E maka bicara lit musuh mengancam anak-anak manuk e, mis nge ia cikep bas kabengna. Mis nge jagaina anak-anakna. Ma luar biasa. Luar biasa. Em manuk si indung-indung. Ya. Adi anakna kitik denga, berekenna man. Pumahina, pumahina taneh-taneh e kai kerina kai si banci, berekenna anakna man. Lebih mendahulukan anak daripada diri sendiri. Adi manuk engkeremken, jarang-jarang ia ndarat. I bas sagak e nari, jarang-jarang. Ya. E maka perdiatikenndu, adi lit manuk, maciken naruhna enda kam. E mislah geleh indungna e. Tading-tadingkenna. Ma bage dage. La jadi. La jadi. Mislah geleh. Tasak teluken mis. Oke. Tapi dahndu manuk. Bicara jadi kerina, 90% naruh, mantap. Em luar biasana manuk si indung-indung. Em nande maksud. Em nande. Ya. E maka perpulungen si kelengi Tuhan bagi kai si kataken kami ndai. Uga gelah pernanden e banci ndalanken tugas ras tanggung jawabna alu mehuli. Baban e enggo mberat perpulungen Tuhan. E maka mari sidukung. Mari sitotoken. Gelah nande ngasup jadi nande si nterem. Jangan lukai hatinya. Cocok, Moria? Ntah si peduaken uga gelah meriah ukurna, begelah ban. Lit ilustrasi ntah pernah gia begindu kukhotbah. Bagi turi-turin Ribka ras Ishak. Lit me orang tua enda jodohken anakna. Si dilaki jodohkenna ka anakna si diberu. Jadi enggo sempat jodoh. Erjabu me enda ia. Kenca enggo dung kerja, ercakap me perbulangenna man ndeharana. Kam sebagai ndehara. Sa lenga bo ia tandan. Tugas ras tanggung jawabndu harus dalankenndu. Tendu kin kai tugas ras tanggung jawabndu sebagai ndehara? Naka. Rembang ka perbapan enda, parang belin enda, si dilaki enda kalak tegas. Ya, kalak tegas, ya. Kai kin tugasku, Bang? Enda ka ndeharana. Pagi-pagi kam harus medak jam 5 si melona. Ersikap kam. Sikapken. Sarapan, uisku, muat ku dahin, bekelku kari bas aku dahin di kantor. Banci. E makana rumah kam sikap bandu rumah. Kerina sikap ban. Rapi ban. Pel, cuci piring, kai kerinana. Siap, Bang. E maka jam 5 aku kari mulih. Ope mulih aku, Enggo sikap kerina, alu-alu aku kari bas teras rumahta. Siap, Bang. E maka, kenca enggo seh kari aku rumah, man berngi, e maka tunduh aku lebe, maka tunduh kam naka. Siap, Bang, naka diberu enda. Beru Karo. Beru Karo. Siap, naka. Bagem kapndu. Tahun pertama, adi gelarna pengantin baru tahun pertama e masih. Ya, enjoy, enjoy saja. Bage ka kin tena ka. Lampas ia merdak-erdakan, kuskas kai kerinana, peberketna perbulangen, beres-beres, nyuci-nyuci kai kerinana. Jam 5 kurang enggo kundul ia lalona perbulangen. "Mari, Bang," nina masuk ku rumah. E maka seh rumah sikap banna kerina, e maka nina lebe tunduh perbulangen, maka tunduh ia. Tahun pertama masih aman-aman saja. Tahun kedua perpulungen si kelengi Tuhan, enggo ka mulai turah perbeben. Rukur ka, "Ih, aku sekolahken nandengku, ka aku bagena kal ban anak ena," tena. "Bas jabungku pe lau bagena kal kuban man nande bapangku anak ena," nina ka. Sa enggo ka ia mulai menyadari diri, kok begini. Tahun ketelu lanai baru tertahanken, perpulungen si kelengi Tuhan, toto e pe lanai mejile. Toto e pe lanai sikap. Erbebe kal ia, tersiksa kal ia bage. Sa lo banci bage lalap. Lo banci jam 5 lalap medak. Mon-mon latih jam 6 ka medak. Mon-mon la ka bo sikap sarapen e. La ka bo banci sikap kerina me labo. Lit ka nge rusur je mon-mon la ka bo. Terlalu alo perbulangen tah lit ka macam-macam kai dahin lengadu. Turah perubaten, menderita me Moria si beru Karo enda. Menderita. E maka perpulungen Tuhan, singkat ka cerita, dilo Dibata perbulangenna. Cocok dina mereka. Ban nguda denga ia suruh keluarga ka sereh. Jumpa ia ras pernah si atena ngena. Erjabu ka ia. Perpulungen si kelengi Tuhan. Labo padah gia kata-kataken perbulangen enda. Jam piga medak, jam piga tunduh, jam piga alo-alo. Tapi kenca enggo setahun ia erjabu, gejap-gejap kena. La kap ndoh-ndoh beda tugasku ras perbulangen si pemena, ras perbulangen si peduaken enda. Jam 5 ka nge aku medak, kuskas ka nge aku, kusikapken ka nge enda sarapenna. Kusikapken ka nge enda rumah, kualo-alo ka nge ia. Kunen ka nge ia lebe tunduh, maka kutunduh. Bage pengejapen si diberu enda. Tapi tehndu kai bedana? Sada bedana dahiken alu terpaksa. Si peduaken dahiken alu ukur meriah. Si seri nge dahin e. Tapi adi dahiken alu terpaksa, dahin si mberat e pe, dahin si menahang e pe jadi mberat. Tapi adi dahiken alu meriah ukur, uga pa be beratna dahin e adi dahiken alu meriah ukur, sikap dingen ratur kerina. Makana kusungkun kam Mamre. Ya. Bicara jungut-jungut rusur pernanden enda kam. Berarti lit nge dahinna si la meriah ukurna ndahikenca. E maka uga gelah sikap ia ndahiken dahin e. Mberat pe dahin e. Adi meriah ukurna ndahikenca, tenang saja. Aman terkendali kerina. Sikap. Ya. Aku jujur saja, aku adi la kin ban, ya, dampingi Nora enda aku lalap na kam. Lit nge rusur kari ketadingen. Mon-mon setola tading. Mon-mon dasi tading. Memon kos kaki la idah. Maka nde Nora, "Pak, aku ku kuta lebe, ngenen nande aku seminggu saja," nina. "Iya, rukurlah kam lebe nde." Ningku. Ai, timah lebe ga kosong lebe sitik ningku ka. Sa la kari ratur adi la ia je. Maka uga gelah meriah ukurna bage si bahan. Pernanden-enda labo mesera. Ula pada simbak, wewe saja enggo beres kerina ban. Tukur burangku nina, "Ue nande, timai pagi rit rejeki, situkur," nina. Tah 10 tahun enda pe kari rejeki. Lo dah. Lang nindu e, dah kam. Apai ka si rawai ka? Enggo ka lang si rawai ka. Ngeri ka. Wewe saja. Tapi bage gia ningku Moria dalam arti positif. Ya. Gelah ngasup ndalanken tugas ras tanggung jawab alu mehuli. Ya. E maka PA Mamreta luar biasa pas minggu si lewat ya. Ndeharangku, kemberahenku. Ndeharangku, kemberahenku e menggambarkan bahwa bagi kai perspektif orang Karo, bahwa perempuan itu, walaupun dia adalah lambang dari kesejahteraan, lambang dari kemakmuran, tapi pernandenna adalah lambang dari kemuliaan. E maka ndehara ningen e. Ya. Kemberahen, ya, maaf. Kemberahen ningen e labo berlaku umum. Si kuperdiateken, kemberahen ningen e itu gambar perempuan yang menjadi permaisuri raja. Ya. Permaisuri raja, mulia. Ya. Jadi jadikanlah pernanden e sebagai orang-orang yang mulia. Muliakanlah dia. Salah banci lang. Adi la erkite-kiteken pernanden, adi la erkite-kiteken ndehara, labo banci lit kesusuren, labo banci lit arah ras debanna. Ya. E makana jadikenlah pernanden e sebagai kemberahen, nina. E maka si terakhir perpulungen si ikelengi Tuhan secara khusus man bandu kam orang tua kami, ntah pe nande kami, Moria. Hati-hati. Berarti tugas ras tanggung jawabndu berat. E maka hati-hati, jangan salah melangkah i bas ndalanken tugas ras tanggung jawab Moria. Aku melala kuperdiateken kam bas TV ah, TV. Melala nge icopot pejabat-pejabat e erkiteken lagu langkah ndeharana. Baru lantik, enggo copot, enggo gede-gede. Engkai? Salah. Ya, salah. Salah, kepleset. Maka hati-hati. Ya. I bas dalanken tugas ras tanggung jawab sebagai nande. Artina Moria enda banci kataken jadi kunci, ya, kesuksesan. Ya, keluarga. Bisa jadi kunci kehancuran keluarga. Maka adi salah-salah ndalanken tugas ras tanggung jawab keluarga, banci berbahaya. E maka man bandu pe Moria tetap berhikmat. Gejapkenndulah bahwa tugasndu e mbelin, tugasndu e mulia, tugasndu e berharga. Janah tugas ras tanggung jawab si ibereken Dibata ku tengah-tengah jabu, ku tengah-tengah keluarga. Ula anggap e tugas manusia, tapi itu anggaplah tugas dari Tuhan. Pemere Dibata kam e. Labo ndahiken dahin guna manusia kam, tapi ndahiken dahin guna Tuhan kam. E maka tetap sehat-sehat Moria kami, tetap megegeh, tetap semangat jadi nande si nterem tengah-tengah keluarga, tengah-tengah gereja, tengah-tengah doni enda ras tertutup. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu si badia. KataNdu enggo ialoken kami, kataNdu enggo mpersingeti kami. Gelah ngasup kami ndalanken tugas ras tanggung jawab kami masing-masing. Secara khusus ngasup mendukung pernanden, mendukung Moria guna ndalanken tugas ras tanggung jawabna. Jadi nande si nterem, baik tengah-tengah keluarga, tengah-tengah gereja, i tengah-tengah masyarakat. Tuhu mbelin tugas ras tanggung jawabna. Tapi adi kami sebagai anggota keluarga mendukung Moria, ngasup ia ndalanken tugas ras tanggung jawabna mehuli. Melala tantangan-tantangan, melala pergumulen-pergumulen, tapi adi ras Tuhan kami ngalakenca, ngasup kami ndungisa, ngasup kami nalukenca. Bujur Bapa, pegegehi kami kerina guna ndalanken sura-suraNdu, sebab reh kami ertoto sembah i bas gelar Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Mari ras-ras kita kerinana tedis, mari siakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa, i bas kerina ingan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, perkenulanna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul kerina, jenari mari sisaksiken, sidengkehken sada persembahen pujin i bas Moria GBKP Runggun Sitolu Sada, Ku Tetap Setia. Waktu ras tempat isehken kami, Lu Muhammad. Terpuji gelar Tuhan, arah pujian si iendeken Moria. Perpulungen Tuhan, sikap-sikap me kita lako ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan i bas kebaktinta wari enda. Mari lebe sibegiken Kata Dibata si jadi palas man banta i bas nehken persembahen pengataken bujurta. Tersurat i bas kitab Roma bindu 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa." I bas kita nehken persembahen pengataken bujur, mari siendeken Kitab Ende-enden nomor 15, ayat si pemena ras si peduaken ipandu pemandu kita. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, reh ka kami ku adep-adepenNdu si badia, ngataken bujur kami la erngadi-ngadi man Tuhan, sebab seh i bas paksa enda pe tetap igejapken kami keleng ras lias ateNdu, nemani kami bas kebaktin wari Minggu si badia enda. Tuhan, paksa enda ersyafaat kami. Ertoto kami kerna gereja GBKP Runggun Situlu Sada. Pasu-pasuNdu runggun gereja, pandita, pertua, diaken emeritus, ras isi jabuna. Gelah tetap sehat ia, mejuah-juah ia, Tuhan. Segelah ngasup ndalanken tugas ras tanggung jawabna bagi si sentulu dingen si ngena ate Tuhan. Melala gia dahin-dahin si harus idahiken kami bas doni enda. Tapi tetap ngasup kami nadi ndalanken tugas ras tanggung jawab si enggo iberekenNdu man kami secara khusus tengah-tengah gereja. Bapa kami si ni Surga, totoken kami pe program-program pelayanan runggun enda. Pasu-pasuNdulah. Kerna kegiatan-kegiatan si enggo irencanaken banci terlaksana alu mehuli. Secara khusus ertoto kami kerna pembangunan gedung KKR, pasu-pasuNdu gelah kerina si rencanaken dalan alu mehuli, tambah-tambah rejeki gegeh ngasupen kerina ngawan-ngawan perpulungen guna mendukung pembangunan gedung KKR enda. Bage pe lanai bo ndekahsa ibahan kami me perayaan Natal tahun 2022 enda. Pasu-pasuNdu panitia si enggo terbentuk, gelah ngasup ngaturken, mengkoordinasiken kerina keperlun-keperlun i bas kesuksesan perayaan Natal enda. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, paksa enda itotoken kami pe ngawan-ngawan ni perpulungenNdu, pasu-pasuNdu kami kerina, pasu-pasuNdu anak-anakNdu. Bereken hikmat man kerina perbapa ras pernanden, gelah ngasup ngepkep mabai keluarga tetap erkemalangen man Tuhan. Pasu-pasuNdu pe anak-anak kami si kitik denga ntah pe si enggo dewasa, pertumbuhenna secara jasmani rohani, iendesken kami man Tuhan. Kam si masu-masu. Gelah anak-anak kami enda i ja pe ia ringan, banci jadi berkat, jadi pengharapan guna masa depan keluarga, gereja, bangsa, negara kami. Si sekolah ras kuliah ia, tutus ia i bas pendidikenna. Si enggo erdahin, Tuhan masu-masu gelah berhikmat ia i bas ndahiken dahinna. Si sangana ndarami pendahin pe Tuhanlah nuduhken pendahin si layak, si cocok, si ngasup ia ndahikenca. Anak-anak kami si paksana ndarami teman nggeluh, Tuhan si memimpin kegeluhenna, jumpa ia ras teman nggeluh si erkemalangen man Tuhan i bas pergaulenna. Bage pe keluarga si langa jumpa tuah, totoken kami, Tuhanlah si pelimeken tuah ku tengah-tengah jabu kekelengen kami. La lupa kami notoken orang tua kami si enggo saitun, si enggo lansia, i ja pe ia ringan, si tading ia ras-ras kami, ntah pe tading ia ndauh i kuta. Tuhan masu-masu orang tua kami enda, sehat-sehat ia kerinana, Bapa. Meriah ukurna, mpermuliaken gelar Tuhan segedang-gedang kegeluhenna. Bage pe bas paksa enda sada ukur kami notoken senina dingen turang kami si paksa kurang sempurna kesehatan i bas daging kulana. O Tuhan Dibata, secara khusus kami ertoto nandangi kemahenNdu pandita kami, Pandita Edwin Ginting. O Tuhan Dibata, tangkas ietehndu uga pergumulan, pinakit si paksa lit tertaban i bas daging kula. Alu meter ukur mindo kami man Tuhan. Kuasa si rehna i Surga nari hadir, ergegeh i bas proses pemulihan kesehatan kekelengen kami enda. Tek kami, Bapa, adi tetap kami mencampur tanganken Tuhan i bas proses pertambar kekelengen kami, pasti Tuhan akan memberikan yang terbaik Tuhan akan memberikan kesembuhan, pemulihan man pandita kami. Bage pe man senina turang kami, ngawan-ngawan ni perpulungenndu, si paksa kurang sehat, i ja pe ia ringan, Tuhan si mereken gegeh, Tuhan si mereken pemulihan kesehatan nandangi kekelengen kami enda kerina. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe ersada ukur kami ertoto kerna senina dingen turang kami si ersura-sura guna ngaloken pemasu-masun perjabun i Durkam nari. E me Delila Beru Ginting ras Stefanus Aditya Erlangga Tarigan, anggota ngawan ni perpulungen tengah-tengah runggun Selusada. Pasu-pasundu sura-sura kekelengen kami guna ngaloken pemasu-masun perjabun. Tek kami Bapa, Tuhan si mpejumpaken kekelengen kami enda, Tuhan si masu-masu, ras Tuhan si ngaturken kerina cara lu mehuli. Bage pe ertoto kami bas paksa enda, nandangi rencana pelaksanaan KPI Mamre si ilakoken tanggal 5 seh 6 November si renda. Pasu-pasundu gelah kerina si enggo irencanaken banci erdalan alu mehuli. Bage pe acara nehken kata pergegeh nandangi keluarga Bapanta Ginting, pasu-pasundu gelah enda pe banci terlaksana alu mehuli. Bagem Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe itotoken kami senina dingen turang kami si enggo nehken persembahen-persembahen i bas kebaktin enda, baik persembahen bulanan ntah pe persembahen pepuluhen, bage pe persembahen pengataken bujur. Tuhan masu-masu, gelah persembahen enda pe banci pakeken jadi alat pelayanan guna mpegegehi gereja, guna ndalanken tri tugas gerejandu. Bage pe bas kebaktin enda enggo ipepulung kami persembahen kolekte kebaktian Minggu. Pasu-pasu ipebadiaken Tuhan. Persembahen kami enda banci pakeken jadi alat pelayanan guna pebelangken Berita Si Meriah. Reh pengarapen kami man bandu, Bapa, gelah itambah-tambahkenndu rejeki ku tengah-tengah kegeluhen kami. Arah pendahin usaha si dalanken kami, Tuhan si masu-masusa. Reh majuna, reh suksesna kerina usaha pendahin kami, gelah reh ngasupna kami guna nehken persembahen bagi si sentudu dingen si ngena ate Tuhan. Bagem Tuhan Dibata, i bas paksa enda pe itotoken kami pemimpin bangsa negara kami. Pasu-pasundu gelah ngasup ia ndalanken tugas ras tanggung jawabna alu mehuli. Bage pe ertoto pe kami nandangi pemimpin-pemimpin gereja, Tuhan. Pasu-pasundu gelah tetap ngasup mengkoordinasiken kerina dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejandu. Ras kentisik nari pe, sirang mulih kami sada ras si debanna i bas ingan enda nari. Tuhan tetap si ngarak-ngarak, si masu-masu kegeluhen kami. Pedauhken kami i bas mara bahaya, i bas sakit penakit, mejuah-juah kami, gelah ngasup kami ndalanken tugas ras tanggung jawab kami alu kai pe alamatna. Bage pe la lupa kami notoken kerina anak-anakndu si ertugas i bas kebaktin wari Minggu si badia enda. Tuhan masu-masu, Tuhan si nambah-nambahken rejeki, kesehaten, keriahen ukur man bana i bas ia enggo ndahiken dahin Tuhan. Bage pe kegiatan Moria dalam rangka ulang tahun peenem si enggo iaturken i bas runggun enda. Tuhan si masu-masu kerina program-program, kegiatan-kegiatan si enggo itetapken banci terlaksana alu mehuli. Bujur Bapa, endam syafaat kami, endam pingko-pingko kami, ras endam persembahen kami. Iendesken kami kerina i bas sada gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat pematang kegeluhen kami. Amin. Mari ras-ras kita kerinana tedis perpulungen Tuhan. Mari ras-ras kita nehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Moria idilo jadi nande si pentar, ingan tertande man isi jabu. Tetap ukurku, o Tuhan, makeken kepentaren si enggo iberekenNdu man bangku, gelah idah isi jabungku keleng ateNdu i bas diringku. Ergaken dingen totokenlah nande i tengah-tengah jabundu, maka ngasup ia jadi nande ingan tertande. Sitatang-tatangenlah kami bas jabu, maka dame geluhndu, Erguna me geluhndu i bas gereja ras masyarakat. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende Kitab Ende-enden 171, gelar Tuhan Yesus Kristus si pandu pemandu kita. Ertoto kita bagi si enggo iajari Tuhan Yesus ajar-ajarNa, bage pe kita kerina anak-anakNa, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Dibata, maka ngasup jadi nande si pentar i tengah-tengah jabu, gereja ras masyarakat, dingen isi jabu notoken ras ngergai Moria. Dalankenlah e, ipengasupna kam alu pasu-pasuna. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlundu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Man bandu pendeta kami ras diaken kami, banci kam lebe kundul. Perpulungen enggo banci kita kundul kerina. Jadi sabar kita kentisik nari, lit piga-piga si man pesehen man banta kerina perpulungen. Gundari banci sinen kaus kemuhenta si lit enda denga pemena si reh kebaktian ku bas gerejanta enda, gelah banci petandaken man banta kerina. Terlebih ndai man anak kami si enggo imomoken ndai pindah ku bas gerejanta enda, keluarga Adi Putra Ginting, mari ku lebe kam. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. I jenda kupetandaken man bangku, gelarku si Adi Putra Ginting, ras Moria i tengah jabu, tergelar si Aldeviana Siofika beru Milala. Gundari paksana kami tading i Pekayon Raya, ras aku pindahen i bas Gereja Pasar Baru Munte nari. Ras surat pindahen enggo iserahken kami man Mama Pertua Bapak Ayu Bangun. Enda me kupetandaken bangku sitik, bujur. Selamat hari Minggu. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Petandaken lebe, gelarku Nikodemus Sembiring, Sembiring Kembaren. Aku bebere Ginting Suka, asalku i Sukarame nari, Kecamatan Munte. Adi pernah begindu Tiga Lembu nina, je kutata. Nande ras bapa tading i Sukarame, encegena adina bapa asalna Bandar Meriah nari, Kecamatan Munte kang, adi nande i Kuta Tonggal nari. Gundari kami tading i Bojong Menteng, Jalan Borneo Raya nomor 239. Nah, jadi enda ndeharangku gelarna Febita Mayasari beru Ginting, asalna i Sempat Ari. Sempat Ari nari, Runggun Sempat Ari, Klasis Medan, Kampung Lalang. Nah, gundari aku erdahin i Jalan Raya Narogong, kilometer 9, deker Bluebird di depanna. Ence kami jenda, bapa endalah kari kuban jenda jadi bapangku jenda si Sembiring Kembaren. Bujur. Bujur i bas kesempatan enda, Shalom man banta kerina, aku tambahi sitik, gelarku Febita Mayasari, beru Ginting, Ginting Saragih, bebere Sitepu, asal gereja GBKP Runggun Sempat Arih, Klasis Medan Kampung Lalang, orang tua tading i Sesemayang, Diski, Jalan Medan Binjai. Janah i jenda kami ngataken bujur man pendeta, BPMR, pertua diaken, ras perpulungen kerina enggo ialo-alo kam kami jadi anggota runggun i GBKP Situlu Sada enda. Janah kami mbaru denga erjabu bulan Siwah, tanggal 8 ipasu-pasu i GBKP Sempat Arih, janah adatna i Tamsaka Medan. E maka kami lenga melala pemeteh kami, janah ajar-ajarindu kami, bujur Tuhan si masu-masu. Banci kam kundul kerina. Jadi, runggun gereja ngatakenca selamat datang man bandu duana keluarga si mbaru. Mari ras-ras kita melayani i bas gerejanta si telu sada. Si peduaken man kam keluarga kekelengen kami, keluarga Bapa Delila Ginting, guna banci kam ku lebe enda guna ermomo kerna rencana pemasu-masun anakta bage pe kerja adatna. Man bandu ipersilaken kami. Oh, Bage pe ras keluarga Tarigan, keluarga Ginting ras keluarga Tarigan, mari ku lebe kam kerina. Kita Ginting arah jenda, Tarigan arah kemuhen, Kaus arah sebelah kiri. Ginting sebelah kanan kita renda, mari. Jadi ja kam da diaken, Ginting enda lebe ngerana tah Tarigan? Ginting, oke. Degi, serahken ku bapanta, ngataken bujur kam lebe man perpulungen kerina. Ya. Selamat wari Minggu man banta kerina, ras selamat ulang tahun Moria. Jadi, bujur, i bas kesempatan enda, kam lanjut. Oh. Endam kesempatan kami petandaken anakta, Delila ras bebereta, Stefanus Tarigan. Jadi, i bas hari Sabtu, Jumat persikapen, Sabtu pasu-pasu ras adatna kita ku jenda kang siban. Persikapenna tanggal 21 hari Jumat, pasu-pasuna tanggal 22 hari Sabtu. Enda undangen enggo ipedalan man bandu kerina, tapi ntah lenga kari seh bas man bandu kerina. Enda me kata-kata bas kami nari undangen si tuhu-tuhuna man bandu kerina. Jadi rehlah kam pagi kerina petunggungken i bas pemasu-masun anakta enda. Bage pe ras kerja adatna. Bujur. Enda ku abang saja ya, ndai bang. E kak, Ginting e si alo-alon dia mekin, lau dalih, ya. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, bage kai enda enggo sisehken impal kami beru kembarna Delila man banta kerina, enggo kita si begin janah kami pe bas Ginting si nterem, bas si telu sada, enda kami undangan si resmi man banta kerina, perpulungen GBKP si telu sada, e maka i bas tanggal 21 persikapen, i bas tanggal 22 pemasu-masun, bage pe ilanjutken kerjana kari i bas arah pudi gerejanta enda, e maka i bas kerehenndu, ialo-alo kami alu meriah ukur. Tabi, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Kubaca serah ke Tarigan. Ja kam da diaken, di. Bas kami Ginting gedung. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen gereja si telu sada. Ibetehken kami man kam kerina, keluarga, turang senina, i jenda bas wari Jumat pagi, bagi enggo ndai sikataken kalimbubu kami, anak kami enda pagi iban acara persikapen jam 4 karabun jam 16. E maka selanjutna pagi hari Sabtu, pasu-pasu, dung pasu-pasu e ma iterusken ku kerja adatna i bas aula gereja GBKP enda. Jadi jenda kami sukut Tarigan mergana ngundang kam kerina gelahna reh kam pagi i bas pasu-pasu enda pe gelahna nterem kita, bage pe terus ku kerja adatna. Atau mungkin lenga seh surat undangan man bandu, la enggo ibagiken kami. Tapi enda kata si seh kami man bandu, bujur. Ya, sitik tambahi kami. Jadi, enda me kata tenah man banta kerinana, ras-ras pagi kita petunggungken dingen pehaga pagi dahinta enda kalimbubu kami Ginting mergana, bage pe kami sukut Tarigan mergana. Jadi, enda me anak kami si Stefanus Aditya Ginting. Aditya Tarigan. Oh, sentabi. Jadi, bagenda me akap kami, bujur. Ya, bujur enggo banci kam kundul kerina keluarga. Lit sada nari dahinta, emkapken perayaan HUT Moria, jadi man banta kari kerina perpulungen, asa bancina wan debe kita ndarat ras-ras kita ngerayaken ulang tahunta. Sope lenga kita ngerayaken ulang tahun, mari lebe situtup ibadah mingguta, ras kita ertoto. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Ipindoken kami man kam Mamre. Apai kesetiaanndu adi mis kam ndarat. E maka adi setia kam man kami pernanden, inganndu tertande, sabar kam kentisik ya. Gelahna iban kami ma tiap lilin. Ninta pe ndai ingan tertande, adina kam pe lanai, je lanai kami megegeh inganndu tertande ya. Sabar kita kerina ntisik bage pe anak kami Permata. Sabar kam, ula ndai kam ndarat adi banci ya, pindoken kami kal. Sebab adi kami ngenca merayakenca ndai banci ndai darat rayaken kami ya. Jadi, ntisik kal, mari sikataken bujur man Tuhan ya, sendah me kita ulang tahun. Selamat ulang tahun man banta kerina Moria si pe-65-ken, nande ingan tertande. Nande si nterem nina bas wari sesendah. E maka siap-siap kita, e maka sinin kaosta teh kemuhenta, apai kari perbapa ndai si setia ya. Sebab enggo sada-sada kurang enggo ndarat. Nina ndai kita ingan tertande, tapi enggo mulih ia. Labo dalih, tapi tetap kita megegeh jadi pernanden ya. Adi enggo siap, langsung saja kita perban Kampung Tengah enggo melih, hei. Kuliner khas Nusantara enggo tercium baunya ke gereja. E maka la siban ndekah-ndekah ya. Cepat kita, gundari kita menyanyikan Mars Moria, si pimpin kakak kami Ribu Kumora, maka kerina kita Moria. Tedis kita kerina, mari siendeken Mars Morianta se-GBKP. Man kam Ribu kami, Ribu Kumora. Sini aja, dari sini. Dari situ aja. Oke, siendeken Mars Moria. Bujur man banta kerina, tepuk tangan buat Moria, silakan duduk kembali. Banci kam kundul ulih gundari. Gundari langsung saja kita sibegiken me kata sambutan i bas BPMPR nari, si wakili emkap ketua runggunta, abang kami, pertua abang kami Bapak Ayu Bangun. Bandu. Ya, shalom, selamat wari Minggu. Jadi, sikataken bujur man Tuhan, bas wari sendah, banci kita pulung bas rumah pertoton enda, ikut ermeriah ukur merayaken hari ulang tahun Moria si pe-65-ken. E maka, man banta kerina Mamre, sikataken selamat ulang tahun man Morianta. Selamat ulang tahun man bandu Moria. Aja. Jadi ate kami, malem ate kami, i bas perbahanenndu, i bas kegiatan-kegiatan Moria sekalenda. Enda situhuna di luar ekspektasi kami, maka surprise, bagi si surprise nge man kami, terlebih runggun, bage pe panitia pembangunan, meriah kal ukur kami i bas kegiatan-kegiatan si ilakokenndu, janindu nda, kerina ulihna guna pembangunan KAKR. Terpuji gelar Tuhan i bas kerina kegiatan si enggo ilakokenndu. Ertoto kami, ertoto kita kerina, Dibata ersimulih man bandu, kam Moria kami, si jadi ate kami, si keleng ate kami, kerina perbahanenndu, meriah ukur kami, malem ate kami. Tuhan si masu-masu kam kerina, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur man kam, abang kami. Silanjutken gundari seh me pemotongen kue. E maka tiup lilin ka kita sendah, maka iundang kami kam ku lebe, Ketua Moria Runggun man kakak kami, kakak Nande Anta Ginting, ras rikutken Ketua Moria Sektor dari Narogong, emkap Nande Jena Ginting, dari Rawalumbu Nande Adriel Barus, dari Bomen 1, kakak Nande Tika Tarigan, bage pe Bomen 2, kakak kami Nande Kembar Sitepu. Kakak kami, kakak Nande Anta kam tengah, e maka iapit oleh dari Rawalumbu sebelah kiri, dari Bomen 1 sebelah kanan, kam sebelah kiri ka gelah mejile kal poto kena. Kakak Nande Tika sebelah sini. Iya. Man kam anak kami Ane, maka kari kita siendeken selamat ulang tahun ya. Radu ras kita kerina-kerina rende, selamat ulang tahun. Tepuk tangan kerina. Sekali lagi. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun Moria, selamat ulang tahun. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya Tuhan berkati, Tuhan berkati, Tuhan berkati. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya. Ya, tepuk tangan sekalian Moria. Langsung tiup nandai. Juga sekarang juga potong kuenya. Sanga waktu potong kuenya, ya, iundang kami kam, reh kam ku lebe enda, emkap pendeta kami, Pendeta Edwin Ginting, banci kam ku lebe, bage pe pendeta kami tadi, Pendeta Togu Munte, adi bas ongga lawes, berarti pendeta kami Egi Ginting, Ketua BPMR, abang kami Bapak Ayu Bangun, mewakili Saitun, kakak kami Nande Metro Sitepu, mana nande kakak nande kami Nande Metro, bage pe Permata Kristo Bangun, bage pe KAKR Nande Joy Depari. Je Nande Joy, Nande Joy, Permata Kristo Bangun, Saitun kakak kami Nande Metro, Ketua BPMR kami, kakak abang kami Bapak Ayu, bage pe Pendeta Edwin Ginting. Kue enda kari potong e maka ibagiken kam pengurus Moria Runggun ras sektor. Berbaris kam kerina kuakap, me berbaris kalak enda ku depan. Enggo potong kena? Ya. Je saja kena kerina. Ya. Ya. Oke. Adap kam ku lebe labo dalih, man kam ketua runggun kami, bage pe Pendeta Edwin, bage pe Kristo si mewakili kategorial, banci kam hadap kue. Labo siban ndekah ya, karena enggo 11.30, kita pe enggo melehi kerina. Tepuk tangan, foto, mana foto dokumentasi Moria? Sebentar, Mama Angel. Foto dokumentasi dari sini udah ada. Foto, iya. Tepuk tangan buat Moria kerina, ras tepuk tangan man banta kerina. I bas ulang tahun Moria si pe-65-ken, bujur sikataken man Tuhan. Iya. Mamre, Mamre sada nari, Mamre. Mamre, abang kami Bapa Maria. Ya, Mamre, sentabi. Abang kami Bapa Maria, iya, kategorial sada nari. Oh iya. Kategorial sentabi. Enggo? Enggo banci kam foto? Enggo dung? Banci man kam kategorial kerina perwakilan, banci kam kundul. Enggak foto dulu, Bi? Foto dulu semua perwakilan. Enggak ada lagi, ya sudah, karena sudah terburu-buru. Ya sudah. Arapken kami min foto lebe kam kerina perwakilan ndai foto lebe sekali nari. Oh iya. Man kam pendeta kami sentabi sekali nari, gelah foto kam sekali nari. Man kam abang kami Bapa Maria. Kristo mana Kristo? Sekali nari foto ya. E maka kari sesi foto Moria kerina. Enggo. Buka masker, oh ya, dilang kalau dari ya. Enggo. Satu, dua, tiga. Happy birthday, Moria. Bujur man banta kerina, adi enggo dung, enggo silaken kami kam kundul. E makana enggo dung, potong kue kari bagiken sama Moria. Gundari perban enggo dung acara ulang tahun kita. Sekali nari kataken kami selamat ulang tahun Moria man banta kerina si pe-65-ken. Bujur man bandu kerina Mamre si setia ndai nimai bas. Bage pe, banci foto bersama kita, tapi si tutup lebe ya, doa penutup dibabai oleh diaken kami, kakak kami Nande Arsa Ginting. Maka banci tutupndu sekali nari bas acara ulang tahunta. Maka enggo banci Moria mungkin foto bersama, tapi si dungi lebe. Ya, khusus man banta Moria i bas ngerayaken ulang tahun i bas wari si sendah, ngataken bujur kita man Tuhan, sope langa kita ku belakang untuk kuliner, mari si tutup sekali nari perayaan HUT Morianta. Ersimulih Tuhan, kami ngataken bujur man bandu Bapa, i bas kesempaten si berekenndu man kami, terkhusus man Moria, enggo banci kami ngelakoken ulang tahun Moria si pe-65 tahunken i tengah-tengah runggun kami, runggun si telu sada. Tuhan, labo lit gegeh bas kami Moria, labo lit pemeteh i bas kami Moria, tapi mindo kal kami Tuhan, KesahNdu si Badia tetap si ngajari kami, si mereken hikmat man kami Tuhan, gelah kami selaku Moria, banci kami ndahiken dahin kami selaku nande i tengah-tengah jabu, selaku teman penolong nandangi perbulangen kami. Bapa, ajarindu kami gelah i bas wari-wari ku lebe enda, Tuhan, kami banci sebagai nande ingan tertande, kami banci sebagai Moria si banci aktif i bas kami muat bagin i bas pelayanan i tengah-tengah gereja kami, Runggun si Telu Sada. Bujur Tuhan Yesus, kentisik nari Bapa, ilanjutken kami ka HUT perayaan Moria kami, i bas kami ngelakoken kuliner makan bersama, bage pe i bas hiburen si enggo isiapken pengurus Moria kami. Kam si masu-masu i bas acara enda, Tuhan, gelah seh kari ku pendungina acara kami, Tuhan, kerinana banci erdalan alu mehuli. Enda me sembah toto kami, Tuhan, alemindu kami i bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ras ngataken bujur. Amin. Bujur man banta kerina, enggo banci sirayaken ulang tahunta, mari kam piga-piga ku jenda banci potongndu kue, gelah sibagi man kerina perpulungenta. Bage pe ula kita si mulih-mulih.